Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ma viewers, takulandirani tidakali tiri pompano kuno tafika pa Bereu tidakali mukona anthu akualandira Vice President Dr. Michael Usi, President wa odia zake alibe mlandu. Mukutha kumva nokha anthu akunena kuti odia zake alibe mlandu. Mawu amenewa chipani chinenechi mawu omveka bwino ndithu akunena choncho kuti odia zake alibe mlandu. Olo iweso sungafunse ayi kuti koda utanthauza chani okudia zake alibe mlandu. Limene zilili pano mukwaona anthu onsewa afuna amve mawu a Dr. Michael Usi, odia zake alibe mlandu. Ili pano pa Bereu after litachoka uko kutali kwa Chapananga uko lero tili pano.
Yeah, 1, 2. Yes, 1, 2. Yeah. Hello, 1, 2. Yes, yes, yes. 2, 2, 2, 1, 2. Yes, yes. Yes, yes, 1, 2. Yes, 1, 2. Yeah. Hello, 2. Yeah, hello, 2. Yeah. Yeah. Yes, 2. Yeah. Leo Magonzeka TV Leti. Yes, yeah. So police are wanted. I'm going to be Digulandileni kasikena mboma lino lachikwawa pabele ukuno ndikumene kuna kazikisidwa chipani choja zake ndi asekretary general anthu amene mukuonawa ndi azitsogolera chipani awa tinapita kumene kuchamunali kuchakadzala chipanichi hoja zake ine ndimachokera pano ndipo choka munthu wankulu mumanira mupeze phimbi yathu ngati chonchi hoja zake bwana pabelo pano pali mavuto osiyana-siyana nsika ochititsa manyazi
palibe zimbudzi. Achinyamata akusowa chogwira na bizinesi akusowa. Azimayi tikuchitidwa nkhanza kuzoza zokuti alibe chochita. Ndili nacho chikhulupiriro bwana, ntchito mwayiyamba kale. Ndikufuna kuti mundipatse 10 minutes nthawi iliyonse apa ndibwere kuofesi kwanu. Ndizakufotokozereni zinsinsi za anthu amenewo. Iwo wachaka chino sakukavotera kukula kwa chipani, akukavotera mmene mavuto akumanirana nawo manyumba mwawo. Ngati mchere wachezake, ngati mchere akumva kwakuti mchere wadula akavota mwanzeru, ngati akudziwa kuti soya bisesi akudula akavota mwanzeru. Bwana msonkhano wanu ndapempha 10 minutes kuti mundiyitane kuofesi kwanu tizakambirane zina ndi zina za pabeleupa. Koma ndisanakupatseni ndikufuna ndiyauze mmene akachitire pa 16 September pa nkhope ili apa. Ndiye ndani abale yanga? Ndiye ndani? Ena mamutsatinoti chani mangenyezi, ena mamutsatinoti chani mapasimonezi. Simunalakwitse amenewa ndiye manganya, amenewa ndiye mapasikono, amenewa ndi Dr. Michael Usi, amenewa ndi Vice President mpaka dalipano wa dziko lino, amenewa ndi President wa dziko lino kuyambira pa 16 September. Wachezake ndiye mukapita kumvota pa 16 September pa mukang'ana nkhope. Malingali wanu akuyenda mayina onse aja, mayina apapasikono, amanganya, Dr. Michael Usi. Ndiye mukaona nkhope yawo pambali pake papali khasu. Kumapeto kukakhala mpata woti inuyo mukagwirepo ntchito pofuna kusintha dziko lino. Amene simutha kulemba mukukati dindu, amene mumatha kuchonga mukukati chani. Wachezake banatu bene ndinali paderatu paja pano panali anthu ambiri ena abwereza. Ndiye ndikupemphe umakachoka kusanje mwimesi. Wachezake bwana mumanimvera pempho. Ndakupemphani kuti mubwere kuchikwawa mwanimvera. Ndikupempha kuti mumachoka kusanje mwimeso. Wachezake bwana zambiri nizakambirana konfesi pano muyankhane ndi anthu anu. Ndikuona kwa kuli ndima kuli anthu weji ogezache tuna mabwera anthu ambiri. Ambuye akudaliseni mzimu kwambiri. Ndikufuna ndithokoze nonse amene mwabwera pano. Uno ndi usiku, kubwera kwanu sindikukutengera kuti kopheka iyayi. Mwabwera chifukwa chake ndi chakuti mufuna mumve mawu achiyembekezo, mawu owona, osangolankhula zinthu kuti zikome
muombere m'manja zikapita ukonda iwala. Ndifuna ndikuuzeni zona zokha. 1, ziko ilili la Malawi aini yake ndi aliyense amene ali Malawi. Nonse amene muli apa, ziko lino la Malawi ndi dziko lanu. Musanamizidwe kuti akumipando amene ali maudindo mboma iwowo ndi Amalawi yeniyeni. Ayi, zikoli ndi lanu. Pa 16 September muyamike Mulungu kuti wakupasani tsiku limene inu mutakaonese kuti mabwana ndinuyo. Nthawi zambiri tikafuna kukavota timayang'ana zipani. Chipani changa ichi chachikulu, ndauza anzanu mawu amenewo ndi abwerezanso. Chipani chingakule chingachepe chimafunika ndi amene ali pasogoloyo. Galimoto ikakhala galimoto yabwino yokongola koma driver ake ngati walezera, iwe ndikulowamo watha. Ndikuti utakukwera galimoto yayikulu yotchuka, ukakokweramo ngati sukhala ndi maganizo kuti uyang'ane driver indani akuyendesa bwanji, utakufa momwe. Galimoto yokongola yomweyo. Chaka chino, chisankho cha chaka chino si chisankho cha masewera, ndi chisankho choopsa chifukwa dziko la Malawi lagwera kumphanga wa umphawi. Umphawi waopsa. Dziko la Malawi chilengedwere. Dziko la Malawi chilengedwere. Sinakhalapo nthawi imene mitengo ya zinthu ikokwera ngati asuta chamba. Sizinachitikepo. Mamawa kupita mamawa kuti ukagule zinthu mtengo wina, masana mtengo wina, mazulo mtengo wina. Zimenezozo is a clear indication yona kuti zinthu sizikuyenda bwino, out of control. Mnaona kuku ukadugwira kuku ukayigwira yakuthawa, kuyigwira yakuthawa, kuyigwira yakuthawa. Mpase nzako ayigwire, mpase nzako ayigwire. Kunoko nkhani ya kuno irrigation, anthu akulowa shire mumadyesa anthu ambiri mtown. Dziko la Malawi mumalidyesa ndinu anthu olimbikira, anthu opirira, anthu aulemu. Kukubwezerani ulemu ndikusavuta. Anthu awa ndi alimi, anthu awa ndi a business. Tiyeni tiyathandize alimiwo zothirira irrigation schemes zosakaza pakamwa zenizeni apasidwe. Ntchito anyamata angokhala kumeko too. Tiyeni tikalemere ntchito, tiyeni ku stadium anthu too kuti akalemere ntchito. Olemedwa awa alembedwa akale maofesi inu mungozunzika. Mphunzitsi wa ku primary ndi munthu wopsa kwambiri. Mphunzitsi wa ku primary ndi amene amakupanga iweyo kuti uzakhale munthu. Mabwana onse mukuwaona mphunzitsi wa ku primary anagwirapo ntchito, koma lero mangomvawo maphunzitsi aja promoted. Koma opangidwa promotiyo ndalama zake osagwirizana, pakhala iye posagwirizana. Promotion isamachitika chifukwa cha ndale, izichitika on merit. Vuto ndilonena kuti dziko lino anthu andalefe tikanasiyira amene anapita ku sukulu ogwira ntchito mboma civil servants. Akubanki agwire za kubanki, ako za ulimi za ulimi, za chipatala, zokopa alendo. Koma andalefe kususuka chilichonse chifuna chikhalepo. Sizingatheke. Ndipo ambiri andale amangokwera maphunziro awonso ena ayiwo siyeniyeni. Ukadokotala kumfufuza udokotala sana pangeso. Chimene ndikunena ineyo ngati mukumva kuna kuti ndikusachidwa. Iyayi kulemedwa ntchito andinene izi, andiopseze, anditani. Mungazaona wina wacha kuti
mukazalowa pa nyumba ndikupeza mwana, iwe ndi mulendo, mwana akatalankhule mabwaji toyo kamaso, mwana akati yo to, muzaziwa kuti pali nkhani imene mwana akanena bambo yayaluka. Ndikuti mukazakupeza mwana kukalipiridwa akati alankhule iwe umakuna kulankhula kapewe mwana pe akhala baba ndimanja iwe tikupapulaniwe, muzaziwa kuti pali chani kodi, pali nkhani. Tsopano ine ndine vice president wa dziko, sine mwana kungochoka president wo ndineyo, kenda kono nduna, ndipo nduna zonsezo kapita wawawo ndineyo. Ntchito za mboma zimene zimayendera ndimaziziwa. Ine ndapita ku sukulu, ndagwira ntchito ku Atlas zaka 26, no problem, no mulandu. Ndachoka ku Atlas, no mulandu, no problem, ndikugwira ntchito pakali pano kuboma. Ndiye ndimadziwa kuti abale, ukamona munthu akuyenda ndi alichonchi utakumfunsa kuti mwatani, sichoncho chifukwa kuyenda olichonchi kwa kuyenda pache patani kodi. Ndiye inu muzifunsa kuti dziko la Malawi likupano iyi chifukwa chikati tikagule zinthu forex kulibe. Ine abayakhapo forex Malawi kunomo kamuzwa manena kuti tili ndalama zambiri zakunja. Chachitika ndi chani kuti ndalama zakunja ziyambe kuvuta, kuti anthu apite kunja masiku ano akapeza ndalama ku banki zakunja kulibe. Ndalama boma limene lilibe ndalama zakunja forex silingakwere, zinthu zizikokwera, chilichonse choyaluka. Chikufunika anthu okhala pansi seriously ndikuyang'ana kuti kodi Amalawi awawa amati uzipanga manyazi asanabwere. Munthu wanzeru uzipanga manyazi asanabwere. Ineyo ndinanena 2022 a president ali apa osamira kuti tukwanawa angotumwana kungoti basi no munthu ndi munthu. Ndinauza president ndinati bwana mokukondani ine ndifuna ndikuuzeni mbomamu muli anthu opotekesa mtima bwana, tiyambe kuchosa anthu mbomamu bwana, zinthu siziyenda bwino. Ndinali ntaziona zichitika lerozi, akana ndimvera onse ogwira ntchito mboma nthawi imeneyoyo zina zikulibe. Koma lero dziko la Malawi lapendekeka, zambiri zalakwika. Ndiyakuti uyamba kulankhula ndayamba lero ndayamba kalekale. Vuto ndinonena kuti tikakhala pa ntchito, tikakhala pa maudindo, timaona ngati kuti munthu kuti atiuze kuti mwalakwisa wachilakwira. Munthu ndi munthu, munthu amadani kodi amalakwisa, munthu amalakwisa. Ineyo ndine munthu nditakulakwisa, ndi asilikali onsewa ndipakati onse aja, koma ndine chani kodi munthu, ndine munthu. Ukalakwisa auza Malawi pepani ya Malawi timafuna tipange izizi, koma zalakwika tikonza tipanga chonchi kumosa tia zalakwika sitalakwike uko zaso ngati hayi. Ndikukuza ni mwakukondani mosasinjirira moona mtima. Ndilikomweko ndine vice president minister of state for public service delivery. Boma ilili boma muli ifemu kuyambira maboma yapita mwewo lero boma ilili kungoti mbaba zisiye kuba ziko lyamba kukwera, chifukwa chimene akulimbana nane ndikachiwakali ya umbava akudziwa kuti nkhani ikamba yeyi yoopsa imakachera ena kudede. Ziko lino mwana ngatiwanya uyo mwana uyoyo tamwana kamene koko kafuna kazakule kazapita ku sukulu kazakale mabanja amene angapange kuti uyo akasangalale. Boma yimbichino inoyi lero inu ndine monga ine ndapita ku sukulu ndaphunzira ndakula, chifukwa maboma analipo mbwemu anachita bwino tikapita ku sukulu yeniyeni.
kufusira ntchito zenizeni lero ndineyo. Tsopano akanandipanga zimene tikupanga ife lero ndikanakhala pano kati? No. Ana athu amapita kunja kukaphunzira, abale athu akadwala kupita kunja, tikafuna kugula zinthu tikuchita makhadi, kupeteka kotosa ndalama mthumba sitikukuziwa. Ndiye kuti muganizire munthu hayi nyama yomweyi kale timati ukagule 2 kilo, ukagule 1 kilo, lero ukanena kuti ukagule 1 kilo, ukagule 500, ukagule 600. Izi ndikukuwuzani monga munthu amene ndikubwera kwa inu, sindikubwera ndi chipani kuti chipani ndikudya chisani chipani. Ndikubwera kwa inu ndi pangano kunena kuti ngati mufuna kuti dziko lisinthe, kuti inuyo mukamakhala nyumba mwanumo musamasirire kupita kunja, ndikumanena kuti koma dziko ili ndi ku Malawi kwathu, ndiponso anthu akunja ayambe kuthamangira kunoko. Pa 16 September ndi siku limene Mulungu akupasani. Mukachoka mene amakuzira mnyamata uyoyo muzasimba lokoma. Tili ndi migodi, dziko la migodi limakhala olemera. Mmekuwa maredio Malawi migodi yakuti, Malawi migodi yakuti. Majuzi nthawi zonse mwapindula ndi migodi, nthawi zonse tisapanga kakuti. Koma migodi yani ikutengedwa, akutoka anthu kokwera kutapa kumapita, kuba ndikumapita. Ndiyathokoze anduna aza migodi, Dr. Zikhale Ng'oma amene uja ndi mwana mamuna, Zikhale Ng'oma ndi mwana mamuna akuyesesa kunena kuti migodi isabedwe munomo miyala. Ndinalamula ineyo ntauza kuti palibenso miyala iyi kugulisa kunja mpaka na tikoze. Amanditukwana kuti akulu mboma mwemo uone ngati chani iwe ndio kuzula chani. Migodi ndi yanu, migodi ndi ya Malawi, migodi ndi ya Malawi. Nonse muli pano usiku moti mukakale kunyumba kundimvera ineyo, zikhala zopanda tanthauzo. Ndikafika siku lovota inu moti chipani chathu ndi ichichi tingovota motere. 2030 zizapezeka kuti tili pano panso tikupanga kampeni, tikulankhula zinthu zimzake zitiso zomwezo. Odyasache anyamata ndino anyamata lero muzakalamba. Ngati lero simukupanga zinthu zoti mukhale ndi ndalama, muzakhala ndi ukalamba wanji. Olo kukwatira banja simungalimbe kukoma, mubereka ana mbirimbiri, ana ukukhala temberero. Mwana uyo savala, uyo sona vale, ana mbwe. Mwacha kufusa kuti bayiwezo ndani iwe zina kwa iwe. Chifukwa gani? Kuwapanga bana chikukuvuta. Akufunika ana wakialele monga mphaso yopasula ndi Yehova. Dziko lino ni dziko lolemera, kuli zambiri zolemera. Ine mene ndikulankhula izi sindikufuna kunena ndi munthu ndikubwereza, sindikufuna kunena ndi chipani, sindikufuna kuchita manyazi munthu, koma tikuti apa palibala basi. Ngati palibala pachani wodi palibala. Sono ine zomwe ndiopyeza ndene zomwe ndiopyeza iyayi, zomwe ndiopyeza ayi. Ine ndine Malawi, ndili ndi ufulu onena chimene ndifuna kunena posakanya malamulo. Abale ndi alongo, siku la 16 September ndi lanu, muzidya zanu. Aliyense ali pano mukhale anthu onyada, palibe chipani choti chikunyadire inuyo. Nonse amene muli pano aliyense wadya zache kunyumba kwake. Alipo wadya za chipani hapa? Alipo wadya za chipani? Aliyense wadya zache kunyumba kuti wadi kunyumba. Nonse wadya zanu mulibe mulandu, aliyense wadya zake. Ndiye mukamaenda kuyambira lero mpaka pa 16 mukhale mutapanga kale chisankho. Osapanga chisankho toka vota ku area yanu ndi inuyo ndi akazanu ndi ananu. Nyumbamo ndi area yanu. Kukambira malingana ni nyumba mwathu muno mmene tikuonera mmene zilili tikavote bwanji. Nyumbamo mukakhala ndi njala simpita ku area kukataka chakudya chanu chimachoka nyumba. Ndiye kupanga chiganizo chokavota asakupasida ku area. Alipo ina ku area alandira phamwe ndalama. Tauze na ntwano area usombwene nawo. Area kuti makati lipo 50. Ndalama zako ndizi.
uwatenge usewo usiku lwachisankho akandivotere ineyo akandivotere inu nonse ngati mwakuda ukapolo ulendo ukavotera munthu chifukwa umwene wakuuzani iyeyo ndi mkaza chakudya bwino brendi mutu mwanumo pangani chisankho nokha mukalowa mosankha muja mukakhalapo inu mulungu ndi chikumbumtima chanu uniform kulibe akuopsezaniwo kulibe aliyense akakhala kwawo mukavote mwanzeru 2030 zoti kuli njala isazakhale nkhani kunokoma zosefukira tikuvutika tipanga bwanji isakhale nkhani manifesto tikati manifesto simukulongolemba kuti mukamawerenga anthu azimba kukoma mmakutu manifesto iziyankha mayankho mafunso amene anthu ali nawo business ndalama tizipeza kuti kodi ntchito tizipeza kuti kodi katakale mboma atha bwanji kodi misewu tiyikonza bwanji kodi anawa masukulu akhala bwanji maphunzisi zikhala bwanji kodi ifeyo ana athu akula bwanji zonsezo ndi ntchito ya boma akundilumbiriza kukhala vice president ndinanena mawu ndinati a president mwandikalambisa lero ndakalamba ena sanamve kuti ndimati chani mmene ndimati ndakalamba ndimanena kuti nkhalamba imasangalala kuona zizukuluzu kudya bwino imasangalala ana ake akudya bwino nkhalamba sidya kwambiri nkhalamba imapanga zonse kupangira anthu ena osati yoyo nkole ndimanena kuti mwandikalambisa president wa dziko vice president wa dziko nduna ma MP ngati sakhala moyo nkhalamba ntchito ayilephera ngati president vice president nduna ndi ma MP sakhala moyo ngati wa nkhalamba ntchito ayilephera ukamanga kukoma iweyo kumasangalala iweyo osati anthu ena wayilephera utakukwera magalimoto awo sewo kukwera kumayenda mwi kumadusa anthu kwakukuyang'anana kazikodusani anthutu samatukwa na convoy ayi koyamba samatukwa na convoy ikamatusa convoy bwana zikuyenda bwino chapangisa lero ndi chani kuti maconvoy akamatusa vu akutina kuyang'ana imba wina kumayang'ana bwanji akusadala atimanganya chifukwa chani anthu adakukhosi ndimene zikuyendera tifuna kuti convoy ikamadusa anthu aziwemva kuno bwino ena utaima ndi mwetobwa president ndi anthu ake pazikhala kubale ndi chikondi ine mene ndimayenda nyumba za anthu kumalula m'misika si chifukwa chinayi ndimadziwa kuti ine ndine munthu lero ndilipo mawa sinzakhalapo ubale pakati pa munthu ndi munthu mzake ndi umene mulungu amayang'ana chilichonse utakuchichita chizatha chimene chimasala ndi mbiri ambuye akudaliseni 16 September mukavote mwanzeru dziko ndi lanu libwerere m'manja mwanu muzikhala mdziko mwanu ndi kumasangalala kuti mdziko mwanu ambuye akudaliseni zikomo kwambiri zikomo
chifukwa chani? chifukwa moyo ndi athu inde ife tikasankha moyenerera koma asalinamize kutsogolo kodi atsogoleri amabwera ndi mtima wofuna kulikopa koma tikawathandiza chomafuna samalona ngati antiyani aalizoona zenizeni akatikatengere ticheni Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.